Hart verður barist formannsstól Sjálfstæðisflokksins á landsfundi næstu helgi eftir að Guðlaugur Þór Þórðarson lýsti yfir mótframboði gegn Bjarna Benediktssyni. Fátítt að framboð komi gegn sitjandi formanni flokksins. Hækkandi raforkuverð aðal mál þingkosninganna sem fara fram í Danmörku á þriðjudaginn. Stjórnmálaleiðtogarnir takast á þetta í kappræðum í sjónvarpi í kvöld, en almenningur mótmælir orkuverðinu líka hér á Ráðhústorginu. Yfirvöld í Seúl, höfuðborg Suður-Kóreu, segjast ekki hafa búist við að 100.000 manns myndu sækja hátíðahöld í miðborginni í gær, þar sem yfir 150 manns létust í gríðarmiklum troðningi. Pólsk móðir sem mætti á opið hús fæðingarheimilis Reykjavíkur í dag segir að slíkir viðburðir séu nauðsynlegir og hjálpi innflytjendum að aðlagast samfélaginu. Óvænt hlýindi síðsumars björguðu upp. Gott kvöld. Formannsslagur verður í Sjálfstæðisflokknum næstu helgi í fyrsta skipti í rúman áratug nú þegar mótframboði hefur verið lýst yfir gegn sitjandi formanni. Guðlaugur Þór Þórðarson segir flokkinn einungis vinna varnarsigra og vill koma honum á réttan kjöl. Það á þessum grunni verkamina og stefnuflokksins sem ég hef ákveðið að bjóða mig fram til formennsku í Sjálfstæðisflokknum. Það var fjölmennt á opnum fundi Guðlaugs Þórs Þórðarsonar í hádeginu í dag þegar hann lýsti formlega yfir framboði til formanns Sjálfstæðisflokksins. Guðlaugur Þór býður sig fram gegn Bjarna Benediktssyni sem hefur verið formaður frá árinu 2009 og hefur ekki fengið mótframboð síðan 2011. Er staðan innan Sjálfstæðisflokksins er hún slæm? Af hverju ertu að bjóða þig fram gegn sitjandi formanni? Já, við vitum alveg hver staðan er. Við þekkjum það, það þarf engan greinanda til að fara yfir það. Þannig hafi flokkurinn aðeins unnið varnarsigra á undanförnum árum og því þurfi að fara í sókn. Guðlaugur lýsti því að engin stjórnmálamaður ætti betri vini og stuðningsmenn en hann sjálfur og sagðist sigurviss. Við þurfum að gera betur til að ná árangri og það er mjög mikilvægt að gera það. Guðlaugur boðar til framboðsins rétt tæpri viku fyrir landsfund þar sem nýr formaður verður kosinn. Bjarni Benediktsson hefur lýst því að hann muni hætta í stjórnmálum, verði honum velt úr sessi sem formanni og þá hefur því verið velt upp hvaða áhrif það hefði á ráðherrasetu Guðlaugs tapi hann baráttunni. Guðlaugur segist ekki hafa líkt hugann að því. Þetta verður hörð barátta. Er ekki eðlilegt að þú veltir fyrir þér hvert bara þitt framhald verður? Það nú svo sem ekki almenna reglan hvað framtíði byrja skauti sér, það verður bara komið ljós. En ég ekki að fara í þessa baráttu til neins annars heldur en að vinna. Guðmundur Hálfdanarson, prófessor í sagnfræði, það ekki oft sem við sjáum formannsslagi að þessari stærðagráðu í íslenskum stjórnmálum. Má ekki svona ætla að Guðlaugur Þór sé búin að undirbúa jarðveginn sem þannig að hann hafi raunhæfa væntingar að vinna? Jú, maður hlýtur að halda það. Hann teflir djart og hann ekki nýr í stjórnmálum. Hann veit að hverju hann gengur og hann væntanlega hefur kannað landið vel. Það var mikil hugur greinlega á þessu fundi sem hann boðaði til í dag. Þannig að hann sigurviss. En maður veltið í óhjákvæmilega fyrir sér hvaða áhrif það kemur til með að hafa á ríkisstjórnina og þá ráð þeirra stólana. Bjarni Benediktsson segist reynilega alltaf hætta í stjórnmálum ef hann tappar í þessum formannsslag. En má búa sig þá að Guðlaugur Þór haldi sínu sæti sem ráð þeirra ef að Bjarni vinnur? Hann vill ekki útiloka það sjálfur þegar að var tala við hann í dag. Hann hefur svona gefið það skyn að hann geti alveg séð fyrir sér sitt í áfram. En það verður ekki auðvelt og Bjarni mun örugglega beita sér fyrir því að hreinsa til. En við verum bara sjá til og þetta ekki gott fyrir ríkisstjórnina, það alveg ljóst. Þetta mun ekki auðvelda ríkisstjórnina samstarfið. Það verður lengri haldið að skulum við heyra hvað Bjarni Benediktsson hefur að segja framboð Guðlaugs Þórs. Já, Bjarni Benediktsson, þú segist alltaf hætta í stjórnmálum ef að Guðlaugur vinnur formannsbaráttuna. Hvað með Guðlaug? Ef hún tekst ekki ætlunarverk sitt, hvað með hans ráð þeirra stól? Verða breytingar á því? Ég er í formannsslag. Ég er í framboði.
Ég í miðju verki eftir að hafa komið saman ríkisstjórn með sjálfstæðisstefnuna í farteskinu. Við erum með stjórnarsáttmála í gildi, við erum að stýra 5 ráðuneytum sjálfstæðismenn. Ég að fara á laugardaginn í kosningu og næstu helgi. Þannig að, já, ef að svo skildi fara sem að ég trúi nú ekki að muni gerast, að þá sé ég nú ekki annað en að það væri rétt hjá mér að víkja vettvangi stjórnmálana. Staða Guðlaugs sé bara allt annað mál. Ég hef ekki trú á öðru en að við getum unnið úr niðurstöðunni eftir þennan fund. Verður hann áfram ráðherra? Það finnst mér nú að liggi í hlutarnins eðli að oddviti Reykjavíkur þurfi að hafa sterkar rödd við ríkisstjórnarborðið. Já, mér finnst það nú vera algjörlega ástæðu lausar vangaveltur hver staða hans verður eftir formannskosninguna. En sko, nýtast þínir kraftar ekki nema þú sérst leiðtogi í stjórnmálaflokki. Hvers vegna myndu stíga til hliðar ef að þú vinnur til? Sjáðu til, ég hef verið alþingismaður frá árinu 2003. Nú hef ég verið í sko eldlínunni frá 2009. Það óbóðslega margt búið að ganga á. Ég hef verið leiðtogi sjálfstæðismanna í hverjum kosningunum eftir öðrum og ef það eru komið að þeim tímamótum hjá mér í mínum pólitíska ferli sem ég reyndar held að sé ekki tilvikið vegna þess að ég enn í miðju kafi við að fylgja eftir stjórnarsáttmálanum. Það finnst mér að bara vera stór tímamót og ég ekki að segja neitt annað. Kannski bara örstutt ef þú vinnur, myndir setja út kjörtímabilið? Já, ég mun gera það. Takk fyrir það, Bjarni. Það kemur þetta skýrt fram hjá Bjarni að hann segir að þetta formannskjörn, það snúist reynt og beint hans framtíð í stjórnmálum. Er þetta klókt útspil hjá hann? Já, hann er svo sem kannski ekki margar annar kostar vel. Hann greinilega vill vera í forustunni. Það er nú ekki svona sjáalegu mikill málefnaágreiningur milli þeirra tveggja, þannig að þetta snýst fyrst og fremst persónur. Guðlaugur Þór ætlar að velta honum úr sessi og ef hún tekst það að þá mun Bjarni yfirgefa sviðið, hann hefur greinilega ákveðið, þannig að hann vill ekki vera þannig í einhvers konar öðru sæti. Það kom líka þarna fram hjá Bjarni að það væri nú ekkert endilega gefið að þetta myndi eitthvað stugga við ráðherrastól Guðlaugs, jafnvel þó svo að hérna, hann myndi tapa. Hvernig heldur þeim tekst að vinna saman eftir þetta? Það verður örugglega ekki auðvelt og hérna við skulum bara sjá til. Það er ekkit sem að segir að Guðlaugur Þór þurfi að segja af sér en þeir þurfa þá að bera klæð á sverðin og vinna saman og Bjarni þá að fyrirgefa þetta útspil Guðlaugs Þórs, það getur verið svolítið erfitt. Takk að við þetta Guðmundur Hálfdanarsson, en við ætlum hérna enda þessa umfjöllun okkur að skoða aðeins svona söguna betur og sjá og það er ekki algengt, það er bara fátítt að framboð komi fram gegn formanni sjálfstæðisflokknum, en það er þó nokkuð dæmi og ætlum að líta þau. Á landsfundi sjálfstæðisflokksins ári 1991 fór Davíð Oddsson, þáverandi varaformaður sjálfstæðisflokks og borgarstjóri í Reykjavík, gegn Þorsteini Pálssyni formanni flokksins. Davíð hafði betur með 82 atkvæða mun. Það kannski öðruvísi útfærsla og öðruvísi framgangur. Það einhvern sér menn eins. Kristján Þór Júlíusson og Bjarni Benediktsson tókust á formannsembættið árið 2009. Bjarni vann með rúmum 58% atkvæða og hefur verið formaður frá þeim tíma. Pétur Blöndal, alþingismaður, bauð sig fram gegn Bjarna Benediktssyni árið 2010. Pétur laut í lægra haldi með 292 atkvæða mun. Bjarni fékk rúm 60% greiddra atkvæða. Tilraun var einnig gerð til að steypa formanni sjálfstæðisflokksins af stóli árið 2011 þegar Hanna Birna Kristjánsdóttir, oddviti í Reykjavík, fór fram gegn Bjarna Benediktssyni. Ég taldi komin tíma á breytingar í forystu sjálfstæðisflokksins og er enn þeirra skoðunar. Það gekk ekki. 150 atkvæði skildu þau af. Bjarni vann kjörið með 55% atkvæða. Nei, ég hef aldrei gengið út frá neinu vísi í þessu. Það sem að skipti mér bara mestur að fá þetta óskoraða umboð til að halda áfram minni mikilvægu vinnu. Og þá öðru og til útlanda. Talsverð spenna í Danmörku fyrir þingkosningarnar sem verða þar haldnar á þriðjudaginn. Samkvæmt nýrri könnun sem birt var í dag, myndu hægri og vinstri blokkirnar hvorug ná hreinu meirihluta eða 90 þingsætum. Færi svo verði móti ráðherrni, flokkur Lars Løkkes Rasmussens, fyrirverandi forsætisráðherra í lykil stöðu þegar kæmi að stjórnarmyndun. Leiðtogar flokkanna koma í sjónvarpskappræður í tónleikahöll danska ríkisútvarpsins í Kaupmannahöfn í kvöld og þar Hallgrímur Indriðason fréttamaður okkar. Hallgrímur, það mikið undir en hver eru helstu málin sem að maður búast við að leiðtogarnir takist á í kappræðunum í kvöld?
Já, stóra málið í þessum kosningum er náttúrulega hátt raforkuverð eins og víða annars staðar og það sést svona víða merki það. Við Rúnar Ingi Garðarsson gengum fram á mótmæli yfir Ráðhústorgið í dag þar sem að var verið að mótmæla háu raforkuverði, almenningur var að gera það og ætlaði svo að ganga yfir í orkumálaráðuneytið. En það var öllu rólegri stemning þar heldur en hérna núna. Hér eru stuðningsmenn flokkana í mikilli stemningu að hita upp fyrir þessar stóru kappræður sem eru í kvöld. En það allt í mesta bróðerni. Hér bara vinátt að þó að menn hafi hátt og stemningin góð og menn skemmta sér vel. En hjá mér Jórunn Einarsdóttir sem býr hérna í Kaupmannahöfn og búin að vera að fylgjast lengi með dönskum stjórnmálum. Já, stóru kosningamálin. Eitthvað sem kemst nálægt raforkuverðinu? Nei, ég raun að vera ekki. Fyrirfram var hefði maður haldið að umhverfismál til að myndu vera stóra málið en það kemst ekkert nálægt umræðinu sem er í kringum orkumálin, efnaðismál almennt, kjaramál reyndar líka töluvert en orkumálin, hátt, sjömanda átt orkuverð, þetta fyllir alla umræðu. Þessi innkoma Lars Løkke hefur, sem er núna í lykilstöðu samkvæmt könnunum, hefur hún haft mikil áhrif á stjórnmálin? Já, vissulega. Það auðvitað gerir það verkum að hann auðvitað velur að leika þann leika að gefa ekkert upp það hvorum megin hann við miðjuna sko. Og það breytir leiknum töluvert vegna þess að Danir ganga venjulega að kjörborðinu vitandi það hvaða kosningabandalag þeir eru að kjósa. Þannig að hann búin að breyta leiknum töluvert með þessari innkomu. Það alveg rétt. En setjum svo að við horfum nú fram á þessa stöðu að þarna verði þetta nýfjarn milli blokkana og hann í lykilstöðu. Hvernig heldur það að muni ganga að koma saman ríkisstjórn eftir þessa kosningu? Það eru þetta erfitt að segja sko, en ég hugsa að ég get ímyndað mér að það taki svolítið tíma sko. Maður sér fyrir sér, ég sé allavega ekki fyrir mér Lars Løkke fara inn í slíka stjórnarmyndina viðraður til þess eins að sitja hjá, þannig að þetta verður mjög forvitnilegt. Takk fyrir þetta Jórunn Einarsdóttir og við kveðjum héðan í rífandi stemningu fyrir utan Danska Ríkisútvarpið. Takk fyrir þetta Hallgrímur Indriðason. Þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Suður Kóreu eftir að minnst 153 létust í gríðarmiklum troðningi í Seúl, höfuðborg landsins í gær. 100.000 manns sóttu hátíðahöld í einu hverfi borgarinnar, mun fleiri en búist hafði verið við. Í eftirmiddaginn í dag var búið að bera kennsla á langflest þeirra sem létust í troðningnum í gær. Ættingjar voru margir búnir að bíða milli vonar og ótta og fengu síðan verstu fréttir sem hægt er að hugsa sér. Meirihluti þeirra sem létust var ungt fólk 100 konur og yfir 50 karlar, 20 þeirra erlendir ríkisborgarar. Þetta myndband var tekið þegar troðningurinn var umþabil að hefjast. Fólki var statt í þröngri og fjölsóttri götu, nálægt vinsælum bar í Yatewon hverfinu í miðborginni. I just went out to meet some friends for dinner and I couldn't even reach the restaurant. This is towards 7 p.m. It was just you couldn't even move. And a lot of people were asking, you know, what's going to happen afterwards. And you know maybe going out but I realized there were just too many people and you couldn't even move and I think there will be a lot of questions raised later on as to why there was absolutely no crowd control whatsoever going on in Itaewon tonight. Stjórnvöld segja að lögreglumenn hafi verið sendir í annað hverfi Seoul vegna mótmæla sem þar höfðu verið skipulögð og að enginn hefði búist við svo miklu fjölmenni í Yatewon hverfinu. Forseti Suður Kóreu mætti í miðborg Seoul í morgun. Hann hefur lýst yfir þjóðarsorg til 5. nóvember og heitið ítalegri rannsókn á þessum harmleik. Fæðingarheimli Reykjavíkur bauð upp á opið hús fyrir pólska samfélagi í dag. Ein ljósmæðranna sem stofnuðu heimilið segir að starfsmönnum finnist mikilvægt að bæta aðgengi að þjónustu fyrir þennan hóp. Fæðingarheimilið Reykjavíkur bauð upp á opið hús fyrir pólska samfélagið í dag. Ein ljósmæðranna sem stofnuðu heimilið segir að starfsmönnum finnist mikilvægt að bæta aðgengi að þjónustu fyrir þennan hóp. Byrjum með heimasíðun okkar að hafa bara allar upplýsingar á íslensku, ensku og pólsku. Þannig að það má vel vera að það vera haldið síðar á ensku líka.
Fæðingarheimilið opnaði í byrjun október og leggur áherslu á að vera þekkt sem staður fyrir allar konur og allar fjölskyldur og háð efnahag eða uppruna. Embla Ír ein ljósmæðranna sem Kastljós fjallaði á þriðjudaginn í síðustu viku. Þar kom fram að útkoma fæðinga lakari hjá konum af erlendum uppruna en íslensku konum. Fæðingarheimilið á í samstarfi við þrjár konur af pólskum uppruna. Paulína Kótanianovska dúla sem heldur fæðingar undirbúningsnámskeið á pólsku. Katarzyna Zsukovta-Pioles sálfræðingur og kynfræðingur sem býður upp á ráðgjöf og fræðslu barnsburð og kynfræði. Od niedawna zaczęłam prowadzić tutaj zajęcia o karmieniu piersią. Teraz będą drugie zajęcia w grudniu, również o noworodku, o pielęgnacji noworodka i opiece nad noworodkiem w pierwszych dobach i pierwszych tygodniach po porodzie. 20 pör mættu á viðburðin ásamt fleiri pólverjum sem hafa áhuga á málefninu. Agata og Dominik sóttu námskeið hjá Pálinu Dúlu og eignuðust hana Lilju Litlu á Landspítalanum fyrir fjórum vikum. Við erum þér bardzo potrzebna poznać ludzi w podobnej sytuacji. Kobiety, które są w ciąży, bądź ludzi z takimi maluszkami. Na obczyźnie jest trudno, więc wszystkie takie wydarzenia są fantastyczne, naszym zdaniem. I świetnie też, że w taką inicjatywę angażuje się takie miejsce, gdzie również możemy poznać islandzkie położne. To jest taka asymilacja, mi się wydaje. Kettir lendi í minkagildrum allt land, samkvæmt dýravendarsamtökunum villiköttum. Matvælastofnun rannsakar nú notkun minkagildra í smábátahöfn í Reykjavík. Köttur sem týndist af heimili í Reykjavík drapst nýlega í minkagildru við smábátahöfnina í Vogahverfinu í Reykjavík. Eigandi kattarins fekk ábendingu það þegar vegfarandi kom auga á köttin í gildrunni. Fleiri gildrur hafa verið lagðar í höfninni. Minkagildra hefur meðal annars fundist hér í flæðarmálinu við höfnina. Í raun eru gildrur sem þessar ekki bannaðar í þéttbýli en það á að ganga frá þeim þannig að hvorki mönnum né dýrum öðrum en minkum stafi hætta að þeim. En það getur reynst ill mögulegt. Það kemst alltaf hendi þar sem minkur kemst og það kemst alltaf kettlingur þar sem minkur kemst. Þannig að það þarf verra í að þetta alveg svakalega vel. Ávallt þarf það samþykki umhverfisstofnunar fyrir minkagildrum. Matvælastofnun hefur verið gert viðvart og safnar nú gögnum. Dýralæknir gæludýra hjá MAST telur allar líkur á að brotið hafi verið á velferð dýrs. Hins vegar þurfa að rannsaka allar hliðar málsins. Diðrik Stefánsson sem býr í nágrenninu óttast að fleiri kettir hafi lent í gildrum. Þar á meðal sinn eigin. Ég hef búin að standa í því núna síðan í lok mars á þessu ári að leita mínum ketti sem að hvarf og demdi mér svolítið í að skoða þetta. Og þá sá mér bara hvað þetta rosalega hátt hlutfall sem að hverfur bara hérna samanbúri við önnu hverfi þar sem að þeir sjást bara aldrei aftur. Þú fjarlægir gildrurnar sjálfur? Já, ég gerði það. Af hverju gerðir það? Bara að því bara þetta var stóð hætt af þeim. Þá voru bæði börn og dýr sem eru hérna í hverfinu sem hefðu getað slasast að verða ekki verið fjarlægðar. Samtökin villikettir stunda það að fanga villiketti út allt land. Köttunum ýmist komið til nýrra eigenda eða eru geldir og sleppt aftur. Við höfum alveg lent í því að fá ketti bara allstaðar að landinu sem að hafa verið illa slasaðir eftir minkagildrar. Aukin kornrækt á Íslandi gæti bætt matvælaöryggi þjóðarinnar. Stór auka mætti kornræktin að mati bónda á héraði sem hefur ræktað landið til að hveiti, bygg og fleiri tegundir dafni þar vel. Í Vallanesi á héraði eru góðar aðstæður til kornræktar, enda hafa bændur ræktað upp skjólbelti umhverfis akrana. Tíðin ræður þó miklu hvernig uppskeran verður og í slæmu ári koma aðeins 60 tonna af ökrunum. En tvöfalt það þegar tíðin góð. Í ár bjargaðist uppskeran fyrir horn. Sumari var kalt og sólarlaust, korni verður að fá sól. En síðan komu þessi fínu dagar í byrjun september, sólríkir og heitir dagar. Og þá fóru bóndinn að verða bjartsýnni og það bjargaði því sem bjargað varð. Í skýrslu matvælaöryggi segir að Ísland sé á mörkum þess að hægt sé að rækta hér korn. Og bygg nái sjaldan fullum þroska. Mikillar þekkingar hefur þó verið aflað hvar á landinu og hvernig hægt að rækta korn. Eymundur telur að bændur ættu að stofna kornsamlög þurrkun og annan vélakost. Áhættan í kornrækt á Íslandi sé ekki of mikil. Þetta skiptir ekki máli hvar menn í heiminum.
þýski bændur eru að missa kornið sitt í hagljæli og aðrir eru á þurki og alls staðar einhver vandræði í ræktunni sjálfu sér, sko, þannig að þetta er alltaf áhætta. En eins og þegar vel tekst til, þá er það bara mjög gott. Með hækkandi orkuverði út í heimi, þá verðum við samkeppnishæfari á mörgum sviðum. Við eigum náttúrulega mikið ónýtt land, þannig að hér verður ræktað mikið korn og bæði til fóðurs og manneldis. Á árunum 2015 til 19 voru að jafnaði ræktuð 6200 tonn af korni á Íslandi. Í skýrslunni segir að mikilvægt sé að gera áætlanir landnotkun svo besta kornræktarlandið tapist ekki undir aðra starfsemi. Náðst hafi árangur í ræktun á byggi og höfrum, einnig megi rækta rúg, en hveiti nái sjaldan nægum þroska til að mjölið nýtist til brauðgerðar. Korn er uppistaðan í kjarnfóðri fyrir skepnur, en í Vallanesi eru hveiti og bygg ræktuð eingöngu til manneldis og þykja heilnæm fæða. Já, það er náttúrulega bæði kolvetni og prótein og flókin kolvetni sem eru nauðsynleg fyrir manns líkamann. Og eins og í byggi þá eru beta-glúkanar sem að minka kolesterol í blóði og jafna blóðsykur. Þannig að korn er mjög góð fæða og almenn fæða bara allan heim. Og það er veðri. Það verður skýjað mest allt landið í kvöld og í nótt með rigningu og köflum. En í fyrramálið þá mun létta til norðanlands. Næsta lægða bylgja er þó skammt undan og hún kemur með úrkomu bakka upp að austanverðu landinu síðdegis á morgun. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Ísland átti tvo fulltrúa í undanúrslitum í fjölþraut kvenna á heimsmeistaramótinu í áhaldafimleikum sem að hófst í gærkvöld. Undanúrslit í karlaflokki fara fram á morgun og þar á Ísland einnig tvo keppendur. Það ræðst í kvöld hver hampar heimsmeistaratitlinum í Fischer Slembiskák en mótið hefur farið fram hérlendis í vikunni. Íslendingar voru í eldlínunni í félagsliðu sínum erlendis í dag, bæði í handbolta og fótbolta. Við heyrum hvað þjálfurum fannst nýtt fyrirkomulag bestu deildar karla í fótbolta og förum yfir margt fleira í íþróttum eftir augnablik. Og erum við kveðum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Hart verður barist formannsstól sjálfstæðisflokksins á landsfundi næstu helgi eftir að Guðlaugur Þór Þórðarson lýsti yfir mótframboði gegn Bjarna Benediktssyni. Bjarni segir að Guðlaugur geti setið áfram í ríkisstjórn ef svo fer að atlagan mistakist. Hækkandi raforkuverð er aðal mál þingkosninganna sem fara fram í Danmörku á þriðjudaginn. Stjórnmálaleiðtogarnir takast á þetta í kappræðum í sjónvarpi í kvöld en almenningur mótmælir orkuverðinu líka hér á Ráðhústorginu. Yfirvöld í Seúl, höfuðborg Suður-Kóreu, segjast ekki hafa búist við að 100.000 manns myndu sækja hátíðahöld í miðborgin í gær, þar sem yfir 150 manns létust í gríðar miklum troðningi. Pólsk móðir sem mætti á opið hús, fæðingarheimilis Reykjavíkur í dag, segir að slíkir viðburðir séu nauðsynlegir og hjálpi innflytjendum að aðlagast samfélaginu. Óvænt hlýindi síðsumars björguðu uppskeru kornbænda fyrir austan. Einn þeirra segir að hægt sé að framleiða mun meira af korni hérlendi sem nú gert. Næstu frétti verða sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringin. En þessum fréttatíma er lokið. Við þökkum ykkur samfylgdinu helgina. Hafið það gott og verið sæl.